Jaj, dámy a páni, mám veľkú radosť, že dnes prijal pozvanie Honza Maxián. Dobrý večer. No, ahoj, vítaj medzi nami. Ahoj, ahoj. No, díky za pozvání. No takto tu blbneme, to asi toto možno trošku je poznáš. Jo, tak trošku to znám. Jednou jsme tady byli s kapelou, co si pamatuju, to už je teda hodně dávno. Ale nespomínajme, poďme do dneška. Ja by som bol veľmi rád, keby si hneď v tejto hre si zahral, následujúcej. Hra sa menuje, že preklad. Že překlad. Áno. A ja k tebe musím pritafariť jedného človeka, budem veľmi rád, ak to bude Bohouš, v tomto prípade. Michala voláme Bohouš, aby sme sa nevylili. Aha, ahoj Bohuši. On musí ísť dozadu, pretože on bude tvoj prekladateľ. Hej? On to bude všetko prekladať, čo ty budeš rozprávať do češtiny, ale keďže nebude znať téma, tak bude asi hovoriť nejaké nezmysly, predpokladám. Ty čo, tu mám nejaké old school. To je asi, jak Geňa minule všechny zlomil. Ty už sme vykoupili komplet všetky obchody na človeče. A už sa ma ona, predajca v obchode pýtal minule, že sme boli nakupovať tieto slúchadlá, že z Geňa. Jsi normálně známý. Já nemám velkou hlavu, já mám jenom velkou rozteč mezi ušima. No. Jestli jsem to řekl teda správně. Rozteč není ten chrobák náhodou, čo žere drevo? Ty si možná chytil rozteče. OK, ja sa len pýtam. Honza, čiže môžeme ísť na to? Dobře. Títo traja kluci budú mať chvíľu pauzu a ja ti teda prezradím téma. Budeš mluviť, ja vlastne neviem, jak sa tam mluví, než pravdu povedať, ale islandsky. Islandsky? Áno, islandský knihomol. Ještě, že to je můj druhý rodný jazyk, samozřejmě. Áno? Ne, ježišmarja, no to ne. Čiže islandský knihomol budeš a budeš rozprávať poviest, hej? A to je, pozor, to je taká pekná islandská skutočný príbeh o potkanovi, ktorý sa premenil na muža. Ten sa stal rytierom s výborným čuchom. Potkan, který se proměnil v muže. Pak se stal rytířem a má výborným čuchem. čuchem. Čiže cítil napríklad vojska, ktoré sa blížili už na diaľku. Aha. A to je... Jo, tak to je normálně. To je taká povesť, to je taká islandská povesť. To jsou všichni Islanďani takovýhle, jasně. Čiže ty by si mal povedať jednu, dve krátke vety, alebo teda toto a vlastne Michal ťa bude prekladať. Bohouš, prepáč. Bohouš ťa bude prekladať. Aha, dobře. Nech sa ti páči. Honza, nech sa páči, čiže odteraz je slovo tvoje. Nech sa páči, začal sa hra preklad práve teď. Fliumtáte. Vážené dámy, vážení pánové. O vlámských mistrech se vypráví spousta nesmyslů. Skutečně. Ku příkladu, že jejich kníry byly přírodní. Není to pravda. Málo kdo ví, že chlupy, které ve skutečnosti nosili pod nosem, vyrostly někde jinde. Jednomu sochaři se dokonce podařilo nechat se obrůst od zadku až k ramenou. Jeho soused s kouřeným marihuanou měl zatmění mysli, vzal vidle a 3krát ho bodl do žeber. A lyfetana flinka, nu flöf. I flintantu, flochita, flundeba. Myslel si, že ho zabil, nikoliv, soused přežil, oba si dali lajnu a všechno bylo v pořádku. Sledujte na Prima Plus vaše oblíbené pořady, filmy a seriály dříve než v televizi a bez reklam. Prima Plus je zábava pro celou rodinu.